Bro, dhaktori bái toré tuadde. Ó, tuáñra aiccó néki? 1 minit thíyo, aññí ehón aiyír. Dóro bái, boiyó. E manúiccúa tor agana néki? Ó, cómocca nái. Híba añár afon sasato bái. Tóile thík asé. Ehón yiáñt boiyóre cómoi noctho nogorí, injecónun gua mari loi. Kiyór injecónor hotá hoódde re? Góror mazé kiyó ocúk óiye néki? Are na, góror mazé kiyó ocúk óiye de noó. Goru dunúare bolaibólla injecónun mari dito saidde. Ki hoós? Goru dunúare fúlaibolla injecónun maribi de? Ó, yían goríle aññí boóut thiañ laf faiyúm. Saide ai. Goru dunúare cóñçottu doóñr goijjé dé honó miyál sára. Ar ehón kissú thiañr lalsít foriyóre goru dunúare injecónun maribi de. Are héçe hótir kessú nái toó. Ar hoddin fore toó kurbanir. Goru híinoré ze loi zaibou, híte toó zor gorái dibou. Hótigan toó tor noóibou. Kintu tui toó gusto híin nohábi. Ze manúiccúaye gorugún loizai kurbani dibou, hítara toó gusto híin háibou. Hítarattú toó hóti óit fare. Aijja hóito tui goru dunúare injecónun maribi. Hailla noóito tui goru dunúa bazarot loizai besi félabi. Kintu ze manúic híine gorugún kini loizaibou, idor agor din ba 2 din age zodi gorugún mori zagói, yíanor oforadir borattó tui óibi. Tui zodi goru dunúar mazé injecónun maros, hóitoba goru dunúa ehón aman fuc bóli toré kissú hoóit nofarer. Kintu hácoror moidanor din Allah pak toó thíki tarár zuban kúli dibou. Tohón goru dunúaye hoibóu, "E Allah, e lalsí bondagúaye kissú thiañr lalósor acái añár córilor mazé fúlar injecónun maijjé." Goru híine hoibóu, "Aññí bicí duk failam, hétukkúnor mazé añára kissú hoói nofaijjúm. Aijja Allah tor hañsé bisar dilam." Tohón tor ki abostá óibou? Tui ebbaró báfi saiyós né? Are beça, tui uldha faldha asóle bicí fatafatí zanos. Ar oinno maincé gorur injecónun mare de ítara bazarot nobesé néki? Za. Ar zonor hóti goitto sailé, e hóti ar nizor uore aái foré. Kiyó, tor bái abar ki hoór? Tui ki honó cíddanto loiyós? Náki añára zaitam boi? Are bái, ítar uldha faldha hotá ín fúni laf nái. Aiyó, injecónun ehón mari dizon. Aiyó. Allah, aññí 3000 thiañ lalsí goijjílam. Ei lalsí gánor sáza tui añáre eilla dila de. Allah pake toré sáza diyé de noó. Tor sáza tui nize loiyós de. Toré hoóilam de noó né, tui zodiyó honíkkar hóti goitto soós, e hóti yían tor nizor uore aái foribóu. Allaye sár de de, sári node. Goru dunúare injecónun diyóre mari ehón hañdi laf ki? Ek bosóre uggúa kurbani de de. Becá-becí gorib manúic asé, bicí duk goríyoré thiañ hamaiyóre Allah pakoré kúci goríbolla bóli kurbanir goru kinto za de bazarot. Ar tuáñra ki goró? Ar héndilla aman fuc januaror mazé dé miyál maró. Tuáñra hoóñtte manúic óibi? صدق الله.